Shalom, jemaat Tuhan yang dikasihi, dengan penuh sukacita kita berkumpul hari ini dalam ibadah minggu sekaligus perayaan ulang tahun gereja kita GKPI yang ke-60. Pada hari ini, hari yang istimewa, kita diajak untuk bersyukur atas penyertaan Tuhan yang tidak pernah berkesudahan bagi jemaat gereja GKPI. Untuk mengawali ibadah ini, mari kita menyambut barisan prosesi yang akan memasuki ruangan ibadah sebagai wujud penghormatan kepada Tuhan dan simbol pemersatu umat dalam kasih Kristus. Dengan penuh hikmat, kami undang jemaat untuk berdiri.
Dengan mengucap syukur dan terima kasih atas campur tangan Tuhan yang kita rasakan dalam perjalanan GKP Padang Bulan yang sudah berusia 60 tahun. Kita bisa berbagi sukacita semakin bertambah dan berbagi duka cita semakin berkurang. Dengan mengucapkan firman Tuhan. Mazmur 90 ayat 12. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami, supaya kami beroleh hati yang bijaksana. Kita berdoa. Bapa di sorga, tumpuan harapan dan pertolongan sumber daripada rahmat yang penuh rahmani. Terima kasih Tuhan buat kelanjutan hidup yang Tuhan berikan kepada kami. Kami mensyukuri waktu dan saat ini Tuhan, di mana Tuhan masih memperkenankan kami kembali bisa bersua dan bisa berkisah dalam kasih-Mu. Melalui ibadah sebentar lagi akan berlangsung dalam pengucapan syukur karena campur tangan Tuhan yang menyertai, memberkati perjalanan GKP Padang Bulan yang sudah berusia 60 tahun. Sampai di sini Tuhan telah menolong kami dan ke depan Tuhan akan selalu menyertai kami. Dan Tuhan telah bermurah hati terhadap seluruh warga jemaat GKP Padang Bulan. Dan kami yakin Tuhan, kemurahan Tuhan yang kami rasakan pada saat ini. Sehingga kami bisa bersyukur dalam perayaan ulang tahun yang sudah 60 tahun. Dan kami percaya atas perlindungan Tuhan sehingga usia yang begitu panjang dapat membuat seluruh warga jemaat GKP Padang Bulan dalam meneruskan perjalanan hidup kami akan semakin dewasa dalam konsep bergereja, konsep melayani, dan konsep sesuai dengan Renstra GKP penyembahan persembahan. Berkati kami semua, sehingga kehidupan kami menjadi dupa yang harum di hadapan Tuhan. Dan persembahan kami, karena Tuhan terima. Dan kami yakin Tuhan, usia yang begitu panjang ini ke depan, semakin banyak orang percaya, yang mempercayai bahwa Engkau adalah juru selamat kami. Dan ibadah yang sebentar lagi akan berlangsung, kami serahkan dalam pengasihan Tuhan, supaya Tuhan tetap campur tangan. Bisa berakhir menjadi sukacita dan menjadi kemuliaan Tuhan semata-mata. Terima kasih, kami berdoa dan mengucap syukur dalam Yesus Kristus Tuhan, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Sebagai wujud rasa syukur dan semangat kebersamaan, marilah kita bersama-sama mengumandangkan Mars Gereja GKPI sebagai simbol dan komitmen kita untuk terus bertumbuh dalam iman, melayani dan membawa terang kasih Kristus ke seluruh dunia. Gereja Kristen Protestan Indonesia, Gereja Tuhan, Gereja tercinta, persekutuan orang-orang yang percaya bahwa Tuhan Yesus Kristus itu anak Allah. Ya Tuhan Yesus kepala gereja, Dialah juga juru selamat seluruh dunia. GKPI Gereja Tuhan yang esa, imamat kudus dan rasuli serta GKPI
barisan prosesi disilakan kembali ke tempat dan seluruh jemaat disilakan duduk kembali. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Damang dainang hurian itu hata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Di parbengyota sadarion. Di patupa huriata do. Perningotan ulang tahun ni huriata GKP padang bulan. Na pauno puluhon. Anggiat ma di pasu-pasu tuhatta huriata nagabe huria gok dame huria nagok pasu-pasu jala huria nagabe saluran ni pasu-pasu diaka humaliangta atong tapahibul marohata laho mamuhay parminggota diobason ima di mingguta minggu pa 22 hon dung Trinitatis ojahan ni mingguta sa guru di debatado luhut akan namasa tungso hasudata do aka sakapna lahu para dio rohata martangyang nauhom mahita satokin. Amin. Tapuji Tuhan tamarede hita sia bukwede nomor 355 ayat sada rodi ayat 2 ditabba dohot ayat 4. Tuhan,
bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, nama no palangit dohot tanoon. Amen. Ise do na jadi nakok tu dolok ni Jehovah, jala ise do na jongjong sogot dia jongjongon ni habadion nai, halak partangan na lidang dohot na ias roha. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ali Tuhan debata pargogo naso hatudosan, amanami na manotong rodi sa liling-liling na. Holong ni rohamdo na umangaramoti hami saat rodi tikion. Jala ala holong ni rohamdo saat barita na ulitu hami, na madongani ngolunami. Asima roham di hami ali Tuhan. Ukap rohanami marhite-hite to dim na badiai. Asa totong huamalateon hami asini roham na gudangi. Jala asa di bagasan uduk doho serep ni roha hami maradupon ho. Semian mahatami di bagasan rohanami. Asa di pay baru totong rohanami di bagasa dami. Marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Udul mamu. Tapi gima edi puji-pujian sian kor ina para hari Kamis.
Tapuji Tuhan ta mari dehita sia bukede nomor 322 ayat sada dohot ayat 4. Hatani di bata songon patujulun jamita turpuk di mingguta sadarion ima naniene sian barita nauli na sinurat ni si Markus di biddu 10 mamuka sian ayat 46 rodi ayat 52 tajahama mar soring-soring di ayat 52 manang ayat naparpudi rapita majahasa on mahatani di bata dungi di bongoti nasida mahuta Jeriko. Jadi dinaruar ibana sian Jeriko rapon sisianna dot halak na torop. Adong mahudul isi di pinggol ni dalani sahalak si penene nama pitung. Si Bartimeus anak ni si Timeus. Jadi dong di bege ibana Yesus nasian Nasaret doi HP dipuka ma majauh-jauhon. Oh Yesus anak ni si Daud, asi maroham midaau. Laddo mamisang ibana, asasip niyan, alay lam digugudo majuhon. Ali anak ni si Daud, asi maroham diahu. Jadi sulon ma Yesus, idok ma, jauhamu ma ibana. Gabi di jauh ma nama pitungi, didok ma madok ibana, pos maroham, hehe maho. Jauh doho. Jadi hatop may bana hehe lahu madapot to Jesus. Laus tading do anggo ulos na. Dipakulingi Jesus may bana. Aha dipangidoroham si benok kutuho. Jala dido nama pitungi matu ibana. Guru nami naing marni damanian mataku. Rapita majahasa. Dungi didok Jesus matu ibana. Laho maho. Pangulu hapor siya midoho, jalama mitor marnida mamatana, aus dihuton ma Jesus di sidalanan nai, ido sahat na, martua ma akahalak, na tumangihon hatani di bata, nau peopsa, jala na mangulahosa. Amin. Tabi gema edi puji-pujian sian punguan ina Naomi.
Tapuji Tuhan ta maredehita sia bukede nomor 123 ayat sadarodi ayat 2. Hurian itu hata na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus di partikienon di lehon madihita tiki nalaho mangingot mangarimang-rimangi sudi akadusa na taulahon nagabibui mabayan hacit rohani keluarga lumubima ng tuhata. Isalani bagasan uduk dohot serep ni roha. Romahita tu adopan ni debata. Lahu manopoti dohot manol soli dosata nagudangi. Martangyang nahom mahita sa toki di bagas roha tabi. Tapay utiut madibagas roha tabi martang yang mahita. Ali di bata amanami pargugu nasu hatudusan jala parholong roha. Rodo hami tu adopamu manopoti jala manol soli saluhut dosa nami. Sian hatutubo nami nunga marlauk dosa hami. Jala dangadong nasitong di bagasan roha nami. Gabe hutodong hami do dalan nalilui. Ima na mga laosi uhumi. Alay na manol solido hami. Jala hupasahat hami matuho saluhut hadirion nami. Ala porsea situtudo hami. Hodo Tuhan para si roha na sumurung jala parholong roha. Dang di halomon hao hami mago. Gabi di leon hodo hami hasesan ni dosa. Dohot hanguluan na baru. Ala holong ni anakmu na manotongi, Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuha sesani dosa.
Ay songonodo holong ni rohani di bata di portibion. Ola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na sa liling-liling na di ibana. Hasangapon ma di dibata na di gijang. Amen. Udul mamu. Tabigema edi puji-pujian sian kor narwastu.
Tapuji Tuhan ta maridehita sia bukede nomor 206 ayat sada rodi ayat 2. Tatangihon ma hatani di bata nagabi ruhut di ngolunay baru di bagasan mingguta sadarion imanan yene sian barita nauli na sinurat ni si Matius di bidu 22 di ayat 37 rodi ayat 40 songonon ma hatani di bata. Jadi di dok Yesus ma si haholongammu do Tuhan debatam, sian nasa ati-atem, sian nasa hosam, doho sian nasa roham. Ido patik raja jala parjolu, alai dosdo arganina padua honon. Si haholongammu do dongan mi doso dirim. Patik na dua oddo na makakam, nasa patik dohot hatani panurirang. Ido sahatna, atong rap martang yang mahita mangidugugu tutuhata debata. Ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon nahobar tuhatami. Amin. Tabigema edi puji-pujian sian kor ama.
Tapuji Tuhata maridehita sia bukede nomor 140 sia ayat sada rodi ayat 2. Ototongi utanaku, Jesus ipanguluan, kung nasota di kanaku, hanapaluanan, siyang sasudi dosaku, dohot siyan umin, natotong habiaraku, alapat dosakin, kung diriya jupangau, Tuhan sada songonon, namano kunaguau, kunasonang songonon, nang gitarong amanean, mahumangkak nandikin, asama sugamanean, tohap na Taha tidak kun maha porsyaw tai, songon na hinatidak kun idong atas sa porsyawn di portibion, rap madok mahita. Au porsya di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, nama no palangit doho tano. Au porsya di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabigabiya siya tod di parbadia, adorang so habubuhan. Ido Tuhata na manaw na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matitarpajal do ibana di hau pinorsilang, jala tua tubanua toru dung ditanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahuduli siamun di debata Jehovah, amanai pargogo naso hatudosani, isima ibana pay mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsya ditod di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatau panihalak Kristen akan na badia, dohot di hasisan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangolu do sogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amen. Udul mamu. Tabi gema edi puji-pujian sian di anak kota PP GKPI.
Tabigima, titing na masa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan sa minggon. Tambahat titing na masa di tonga-tonga ni Huriata di bagas sadarion. Sadarion tarayahod do ulang tahun ni Huriata na pa 10 tahun. Laos di Tikioma pasahaton ni Huriata Cendramata tu sahalak pangula ni Huria naung purna bakti. Dohot tu opat talak pangula na sosanga peciun dopet. Alani mewakili majelis pinangidoma majelis jemaat pinangidoma pengurus harian jemaat dohot amang pandita asatu julu hita. Laos amang guru jemaat majauhon manggorahon aka dongata pangula na purna bakti dohot pangula na sosanga peciu dope pinangido matu hita saluhut penatuan Huriata sajongjok kita. Damang denang nahina holongan di bagasat wata Yesus Kristus sadarion tapatupa matutu pasahaton cendramata tudonga pangulani Huria naonggo tikina purna bakti di bagasan Tikion. Jinoma amang situa Profesor Dr. Marlon Siombi MA tujolo dohot inang borus majutak. Laos di bagasan Tikion do pinasahat tong cendramata tuak kadongan pangula ni Huria naung jumolo di alap tuhata daksanga dope purna bakti jala takas pinabotoh tuhita di bagasan Tikion purna bakti di patupa dupe di tahun 2000 tugijang jadi dung tahun 2000 pe asa di patupa ulaun purna bakti tuak pangula ni Huria na parjolo jinoma Nyonya Sintua Dr. Andus MC Morakir Boru Manik. Na paduahon Nyonya Sintua LM Pasaribu Boru Syahan. Na patuluhon Nyonya Situa Insinyur Humisar Simanungkalit MSI Boru Sagala. Na pawaton Nyonya Sintua Dr. Malanton Rumapia SE MSI AK Boru Naibaho. Pinasah ama tuamak padita dinalaho madokon sepatah dua kata laos pasahaton cendramata termobi tu penutua na purna bakti dot akka nyonya ni situa nok purna bakti daksanga purna bakti di tikina moliate mak. Moliate di tuhata na mangaliok kesempatan dihita Bu Hita Marlas Neroa laos sekaligus di acara sadarion bertuaturan ni garejata masa purna bakti. Holak kata mauliate do siya kami tu amang profesor do tinang dison
Diaka partisipasi di pelayanan nasalilingon selama di luas tuatamu melayani di GKP Pamen. Jalahatan itu hatama nau pasatami tu amang dison inang nang sudima naso sanga dope pensiun amata nak perjulu manadiko kita sahatu tikina diaka pertikian di pajuni tuhata. Jalahatan itu hatta nama dokon 2 Timotius 4 ayat itu nungahu pasidung para luanna dinggani nungahu paujung parlujung ki ramot tu baen ha porsioni tu hatta ma nama masu-masu napasikopon namar guguyo kamu disudiaka ulaumu jalana parpudi diaturan ni huriata purna bakti di kemajelisan alai diaka pelayanan boidope mardalan songon di lau-lau nyari tuhatama nama masu-masu hita mau liate. Pinangido tu dong pangulan huria boy may hita hudul. Mau lihat mak. Lau manomonomu hatani debata mare de mahita. Majalah
Damene debatana sumurung sian salu naroha, ima mangaramoti hati-hati do pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Dia manami do tinanami sudah hitana pungu di somanggu ilas nerohata, laos jamita di kebaktiata kuhut, di narak marlas niroga kita, di ulang tahun GKP Pamen na pauno puluh tahun. Di mana tersurat di Job 42 mamukamai siane asada sahat rodiatonom hujakahoma Allah sudima hita tumangihon. Dungine nasi Job ma mangalusi jahuba nuaik peasa huboto tungguru do mudo luhuna. Jaladang hasudatan saka niroham nanggo sada. Isedo ibana napahulum tutupan tu marpanibangon. Tongotahe nunga huhatahu tutu naso huatusi. Halongangad do akai salpusian rohaku jala naso huboto. Huatangi oma naingau makatai adong do naing sukunok kutuho asaho paboto tuau nunganian di BG pinggolhu linggona taringo tuho alai anggo nuaing nunga dohot mataku marnidaho di bahini jora mau jalahu sol-soli dakiku hudul di bagasan orbuk dohot sirabun. Di dosana jalatema ni jamitata saguru di debatado luhut akka namasa tung sohasudata do akka sakapna. Na perjolo sali selamat ulang tahun di hita marhite-hite gereja GKP Pamen. Selamat ulang tahun. Na paduahon agak liling jami tahun. Alanan lo kukait tojo ono 10 tahun GKP. Alana molo perdalanan ono 10 tahun berarti sada satonga generasi. 40 tahun satu generasi. Jala hitanunga ono 10 tahun. Nah tapi biasana maunya tahulah pendeta ini tentang waktu. Alana molo liling jamita ni padita rodo ruas madokon. Seolah-olah pendeta ini tidak tahu tentang waktu. Maunya tahulah tentang waktu. Jaladak pola sadia liling Nabi Hamidison. Nanggo apalon kenang-kenangan jamita unggajang di GKP Pamenon. Jala molo adok pendonaka kejutan-kejutan. Lausido jamitata. Jamita taringot tu si Job penuh dengan kejutan-kejutan. Suku-cukun lomodo rohamu mabege si Job. Lomodo? Betul. Aleho lamba begi ate. Sekiranya terlibat tamu di situasi ni si Job. Dan apalah huboto manang naha dohono muna taringot tu si Job. Saya di pasiding todima. Si taonon songon, si taonon ni si Job. Nah tapi dong hata nama dokon hotang ni bebe-bebe hotang ni pulos-pulos. Unang itormadele ay si Job ma tudos-tudos. Alay sude si taonota dang terpatudo si tu si taonon ni halak. Alay gabi perbandingan may asaunak kita hatop lilu jala madele. Dangadong songon si Job na marsitaonon di Portibion. Si Job sempurna lengkap si taonon na. Nah tapi memang kesaksian Alkitab taringot tu si Job. Orang saleh, orang taat, orang benar. Jalangadong dulahon di mana dosa. Sekecil apapun, secuil apapun. Jala molo tabereng di Job sada. Setiap saat melakukan persembahan. Aidi bagasar rohana ati namar dosa ianak konna.
Tataringoti jo taringotu persembahan. Molo persembahan di perjanjian lama dak songo persembahan nadong di gereja Tanwaing nang di gereja nasing. Natape nung adong nanian persembahan kami sedikit sekali karena Tuhan terimalah dengan senang hati. Alai molo persembahan di perjanjian lama. Apapun itu dipersembahkan bentuk binatang hewan itu tanpa cacat. Mula dong cacat di si dang bui di persembahan. Jala itu bedana hita dok gereja nasing soal persembahan. Molo gereja nasing saya didokot do PK nama durung. Molo madurung si tumang, sike, si borok, ado petahe na didurung. Alai molo persembahan memilih yang terbaiklah yang dipersembahkan oleh Tuhan. Nanian sekolah minggu, persembahan kami sedikit sekali karena Tuhan terimalah dengan senang hati. Tang minoto manang nolo tuhata majaloi. Alai huantar johita salah ilustrasi manang nokia di begihamu jamita. Taringot tuna marbadai hepeng. Hado di begihamu marbadai hepeng. Narwastu unak songon na bingung-bingung kamu. Metal, merah, total. Ngamonang si Prabowo, Lasmarohata. Karena nanti semua anak-anak sekolah dapatan nasi gratis. Jala akka ibu-ibu na hamil, dapatan akka susu vitamin. Alayakkan nama tua jangan lagi berharap untuk hamil selesai B. Mau liate, jadi hamu pakai amuna na merah. Unak kula na berek kamu alay lusiamu jo. Hiado begiamu na berbadai hepeng. Hiado inang cantik. Hiado berbadai di begiamu hepeng. Ketemu di Medan Mall. Natape nuang dang apala trebe mall. Alana sunai nunga online, GoPut dan lain-lain sebagainya. Ketemu hepeng nabalga do tepek tageleng di Medan Mall, di Tamrin Mall. Jala Roma hepeng nabalga di dokot tu hepek tageleng dak terpakai amo. Karena segala sesuatunya keperluan daripada Tuhan kita adalah uang besar. Manuor TV uang besar, manuor kulkas uang besar, manuor perabotan uang besar, termasuk pajongjong jabu uang-uang besar. Ujung aroma hepek tagelengon. Biasanya mau tergugat keberadaan ekstensi. Naik go sarik-saring nak semoding. Jala terjadi pembelaan diri dan pembenaran. Pembenaran adalah bukan yang benar. Tapi yang salah selalu ada muncul kata-kata pembenaran. Ujung aroma hepek tageleng di dokonibana songono. Unak songoniba. Mau tunggelek pehamin waing. Dak sedia hami. Ya saling menghormatilah dan saling menghargai. Ujung aro hepeng dabalagaon di dokom muse memang itu fakta, itu kenyataan. Dak terpakai hamuna. Tu dia maha murwa. Paling-paling hanya sebatas ongkos angkot dan jajan anak-anak sekolah. Ujungnya unang apalagi jak ceritaon las Roma hepek tageleng todo na di dokom mina. Alai so tunggabilu pahamu. Uang yang tahu tentang kerajaan Allah, tahu tentang pertobatan, dan tahu tentang keadilan. Dan yang selalu dipersembahkan adalah uang kecil. Itu tahinang. Ujungnya hepeng dabalgo dang datu si hado maksud ni hepek tagelengon. Ada ngapalah waktu si maksud muninna. Bido. Yang tahu tentang kerajaan Allah, tahu tentang pertobatan, tahu tentang kasih. Dan uang selalu dipersembahkan adalah uang kecil. Ujungnya laos dipatorak kepek tagelengom ma. Maksudna hadoinna. Baru mahu tu gereja. Kita lihat. Apakah uang besar yang paling banyak atau uang kecil. Jala disukum ma. Buado GKP pamen nindang. Gue dak kuboto. Rakmar minggu mahita. Rap tu konsistori. Manang na dia do hepeng. Nau balga nang gudang hepeng na balga do. Manang na uang tageleng. Karena kita terlalu kaya akan mengemas persembahan kami sedikit sekali. Ayub setiap pagi selalu melakukan persembahan. Mana tahu anak-anaknya melakukan dosa. Jala si Job orang konglomerat pada waktunya. Mace gudang artana. Aledang gabe lupa ibana.
hal-hal na menyangkut kebutuhan rohani setiap saat mabiari mana taringot tu dosa jaladang diulai bana na maralo tulomo ni rohani tuata. Jala taulas peonasa terhindar do hita tu konsep penderitaan. Adong do konsep penderitaan proses sebakibat. Ima si Jona ada disuruh Tuhata manurirangi tu hutan Ninipe alai lau ibana tu kota Tarsus. Di tengah laut terjadi badai. Jaladong maundi pada saati alai lasro si Jona madokon audo namarsala. Molota sukun sudia kadongan tabereng musena tarsurat biasa na halak namarsala yang melakukan dosa tidak pernah berhenti di situ. Tapi selalu melakukan dosa-dosa yang lebih besar untuk menutupi dosa yang pernah dilakukannya. Tabereng dia maka dengan saporsiaun Hawa. Ada perjanjian pada waktu itu. Nah sujadi panganommu parbue ni hau na ditongani porlakon. Segala sesuatunya di luar daripada itu silakan. Tidak menjadi masalah. Alai perbue ni hau na diperlakon, na ditongan diperlakon, dan jadi panganomu. Ujung arosi bolis mardalan-dalan dia maka dengan saporsiam. Dan itu selalu saya katakan, di mana kerajaan Allah berdiri, maka disitulah kerajaan iblis berdiri. Tidak pernah berhenti mengganggu kenyamanan, mengganggu ketertiban, jalan mengganggu pikiran jolma. Lasro si bolisi, atehe, toho duduk debatana sujadi, panganomu alai ro si Hawa madokon begitu kami raba sadari hujamahami saina mate dohami dia meragukan firman Tuhan menambah kata-kata alai los disido imana melanggar perintah Tuhan dan adok kata nama dokon dang jadi rabomu alai ditabai mana lausima badabu tu dosa suku-suku dia mau manami do tinanami dia dong gogo bawa dok buru-buru. Diam gogo. Boru. Mau lihat di narwastu. Pengakuan mete. Gogo do. Boru siap bawa. Alanya karena laki-laki ini diciptakan dari tanah. Ada tanah sengketa. Ada tanah liat. Ada tanah longsor. Dan ada tanah perkara. Alai anggo boru diciptakan dari mana? Dari tulang rusuk. Daripada Adam. Alaihamu Hawa nafsu. Alaidang adong Adam nafsu. Adong do Adam nafsu. Hanya Hawa nafsu. Tapi Adam nafsu tidak ada. Jala buktina dia manami do tinanami. Berek kamu ma. Nyonya menir. Dari tahun 1917 sampai tahun 2024 sudah berdiri. Dan adong bawa nabui jongjong hanya 1 hari. Tapi perempuan ratusan tahun bisa berdiri. Nyonya menir. Paridaun di narwastu nyonya menir. Berdiri dari 1917 sampai sekarang. Nah paduaun dia maka dong saporsiaun. Daud jatuh ke dalam dosa. Martuturian sinatan. Dan selesai di sini, dia maka dong asa porsiaun. Adong do tahapan-tahapan, taringot tu si Betseba si Uria, akhirnya dilakukan pembunuhan untuk menutupi dosa yang pernah dilakukan. Dan dosa yang sudah dilakukan tidak pernah berhenti di situ, tapi selalu berkelanjutan. Jaladong mahata nama dokon, anak ni dosa dan anak kona, alai anak di dosa pahupuna, agabi balgadu mese dosa nabi nenna, lau menutupi dosa nokya diulana. Si Job dia maka dong saporsiaun menderita secara ekonomi. Narokyan artana gabe sodong. Hanya seketika habis sudah. Jalan menderita di rumah tangga. Di rumah tangga anak konna boruna suaksoni muse istrina berbalik melawan dia. Berbalik melawan dia. Waduh pe. Toho pe honamar Tuhan. Tuhan dope saya pujimu burai made pata laos mate maho ima hatani si
istri ini si Job. Jarang perempuan melakukan seperti ini. Alayomba peralihan hatani debata bisa diperdebatkan menjadi persoalan. Nah tapi ada rumusan hatani itu hata bawa maka holong istrinya harus tunduk kepada suamina. Dan apalagi binoto masa-masa percintaan najulu diantara niamu. Alayau najulu bercinta pacaran dot istri. Molo hamu nisukun sat sudarion aduk pembekala penggembalaan taringot tu perkawinan stokinai majalo pasu-pasu. Ado nabi dibereko siap bawon. Nah diberengna ketampanan, ganteng, harta dan lain sebagainya. Buru-buru dibereko bahasa sohoniho olo gabe istrina cantik, ayu, matanya lentik, bibirnya jabir tarsongot conima. Anggau na jolo pacaran nau dangi hubereng. Pak nado hubereng. Mana tahu nggak sampai ke tanah. Dia mau manami do tinanami. Ay molodak satu tano pak nis ada buru-buru manangna bahwa itu sudah lain ceritana. Pak nado hubereng. Ati buah dak sahat tutano. Rumusan formulasi taringo kehadiran suami dan istri, adong dohata nama dokon tunduk dan mengasihi. Ale terjadi persoalan di tengah-tengah di keluarga, firman Tuhan. Dalam berbadai halahi dot istrina. Aidang diboto kehadiran seorang perempuan adalah penolong bagi suaminya. Ale usuk kemazoho ninna buru-buru musemat dokon. Dia dong godang, dia dong gogo. Penolong daripada yang ditolong. Kehadiran daripada perempuan adalah penolong. Maka bergeserlah firman Tuhan. Banyaklah suami-suami yang takut terhadap istri. Gabi gudang dibawa kendali-kendali istri. Termasuk marah. Isido. Adang apalah sidok guarate. Alai tabutu bima. Tapi begitu istri mengatur suami-suami. Itulah awal kejatuhan dalam dosa. Kelanjutan dicerita dia manami dotinanami menderita secara jasmani, menderita secara mental, dia mendapat tekanan mental, menderita secara fisik. Jalasing do sahih nasongonon, sahih ni nadi namar sitaonon tiki masa ni Job. Adong do sahih na subuh ubatan, inang hari Kamis, adong do sahih na subibatan. Adong do? Ado. Na perjulu mata keranjang. Dang budi ubati. So tung lau hamu tu spesialis mata. Dang budi ubati. Mata keranjang. Baru na beriku musaha. Penyakit hidung belang. So tung lau hamu tu doktor. THT. Nah udok di si. Sahih ni si Jopon. Berbeda si anak kasahid. Jalai ko tarduru don dan boyo tinggal di tempatna. Jala molo mardala pibana sasitongna ikut di Papua do namar sai tibana saya ini adalah orang yang najis. Jala ikut di Papua karena sahid ini termasuk sahid kutukan. Imazo sahid na perjolo dia makadong sa proses penderitaan ada proses sebab akibat. Alayadong do sahih musai secara alamiah. Dia masahih secara alamiah. Apostol Paulus madokon, hal-hal lahiria akan semakin merosot. Tapi hal-hal batinia akan diperbaharui Tuhan dari hari ke hari. Dan selalu diberi yang baru supaya tetap baru. Penglihatan akan semakin kabur. Tulang-tulang akan semakin rapuh. Kekuatan akan semakin berkurang. Alaiha porsiauni selalu diperbaharui Tuhan dari ke hari dan Tuhan selalu memberi yang baru. Jadi setunggal biadok kamu rupani lasro hamuna ngapurna bakti amata profesor makin posoa mangatena. Bahaya. Kalau kita yang tua semakin muda itu semakin berbahaya. Amak si tanggak pe setunggal bidokon semakin muda. Anong gabe cemburu inata berusia lo. Kalau semakin muda proses alamiah akan semakin berkurang, tapi hal-hal batinia kita akan diperbarui Tuhan dari hari ke hari dan selalu diberi yang baru. Nah perpudi sali penderitaan si tahunan sakit
ima sai ni si Job akibat kesetiaan. Ala na setia do si Job, makatai na sida, buara di berekona pasoki. Mamorai mana, sangap, gabi bana, jala sude, adong di bana. Rosi bolis madokon, pasti doi bana. Lomoro hana tuho madoko tuhata. Jala pasti do tunduk ibana, ala sude, dapota ni bana. Alai roto ata madokon, buat masude, alai unang buat artana. Dia maka dong asa prosiau penderitaan di bana. Adong donganna, istrina, harta, fisik, semua dialami oleh si Job. Jala salah satu mungkin padilian di bana. Ahana salah nahu bain, ahana salah nahu patupa. Di dia dosaku, molona salah nahu bain. Adong na salah, pabua matuau. Tapi Tuhan berdiam diri beberapa lama dan tidak mau menjawab. Kenapa itu terjadi? Alai sudenai. Dina tar suraton, dia makadong asa porsiaon, taringot si Job, inilah jawaban daripada pergumulan daripada Ayub sendiri. Jalaima didokon ibana, ha porsiaon ibana, nata penunggahu begesya kalak nasing, alayanggo taringot tuho, mengenai ho, didokon ibana, nunga dida mataku. Nah minggu pagi marjamita daw, kebetulan Bernardus, anak kami dulu dari Yapentra. Jalahami nunga beberapa kota di Jerman, Copenhagen, ulalui hami Holland alani, namarede Hillsheim ulang tahun untuk kesekian ratus tahun. Basa utaringoti dia makadonga sa persiaun taringot tusi. Perlu pabuau tuhamuna. Asabuhi kita terhindar teringat tu konsep teologi yang sehat. Ay gudang do halak nama doko taringot tu namar sahid. Isiro na salah. Bapak nado manang na ibana sadiri. Alay ro na torok mandokon. Ro tu hata mandokon. Dangarong na salah. Alay marhite-hite asa tarida hasangapon ni debata. Ima tunanetra. Jala hudokot tiki namar jamita sotungga bege ro hata diaka namarede. Jala si pasingo mo tomo kamama. Dota kaduli-duli. Dangadong bidadari di surga. Silakan baca itu. Sotung gabi makiri pamu. Seolah-olah perkawinan kita di dunia ini adalah perkawinan semu. Ala hidup di surga hita haduan. Adong madisi bidadari. Tuhan, isedo suamina. Isedo tunggani dulina. Alairo Tuhan tamandakon. Tidak ada kawin mengawini di sana. Tapi kita semua berubah menjadi malaikat. Dan hanya memuji Tuhan. Jala taringoti, taringot tusi, taringot tuhata, asa unang lomo-lomota makatai. Unang gabe soni dokon hitalak bata, ala pengakuan ni bana, taringot tuhata, nani hatau ni halak do di begi bana. Ala yang kusonari, nunga mataku sadiri marnidaho. Mata berkata 1000 bahasa. Jala taringot tuhata-hata, hati-hatilah berkata-kata. Matius 12 ayat 31-37. Ai hata nani hata homunaido. Pitoran hamu sogot parsidohot. Tuhara jaun sogot manang natu surgo manang nadaum. Majo taringot tu hata-hata. Yado dibigiamu sono taringot tu hata-hata. Jala hata-hata biasana hitalak batak par hata-hata di bibir par pustaha di tolonan. Oma taringot tu hata-hatain. Pertanyaan dia ke sektor-sektor. Alai pertanyaan di sektor-sektor pada saat ini nama jabui janda. Alai nama jami tapi duda. Alai biasana molo pertanyaan roh udah manang nagrimis jarang donaro pertanyaan. Alai na disediau di sinunga gudang lapet. Jala gudang kopi, jala gudang dohot tes manis. Alay-alay ni gudang ni lapeton, ujung aroma selesai pertanyaan di bawah masenek. Jala selesai pertanyaan, nakin gudang lubi. Alay-alas Roma na marjamita pada saat di bawah semua natenang sayangin na. Ujung aroy nata na majabui bapak bisamang matutu sayangin na. Ujung terjadi mahata sayang-sayang, si anamata na marjamita, dohot inata
nama jabui. Ujung arara maha tahu. Ayang di botohamu situasi adui do tinatan nama jabui pertanyaan manang na sektor piga mai nunga marsayang-sayangin na. Hape maksudna sayang-sayangon unang gabi mubazir do. Alai di peleset maun gabi hata-hata mulai sanime dangolo be amatai marjamita marhubas. Jala mulai sanibe inataibe dangolo be marminggu. Alani hata-hata. Jala sotung gabi gait taringo tu hata-hata. Bahasa bisa mengacaukan dan bahasa bisa mempersatukan. Di pengakuan ni si Job dia memanami do tinanami sesuai do tema. Segala sesuatunya proses untuk penguatan kita. Jala di loas tu hatta. Adong prosesi. Aledang adok tujuan di tu hatta di si. Asalam tuguha prosiota. Jala marsigohot. Jala mamerek kita. Jala kembali tuha prosiota. Karena segala sesuatunya dimulai prakarsa inisiatif rencana Tuhan Allah yang punya andil. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Tuhata dona memulai sudah. Jalahatan itu hata di parjamita indah pada waktunya. Tapi indah pada waktunya bukan indah menurut kita. Tapi indah itu adalah ukuran Tuhan dan waktu Tuhan. Taringot tu GKP ono 10 tahun nang umur ni GKP pamen. Perdalanan di bangsa Israel keluar set tanah Mesir satu tanah perjanjian 40 tahun. Alaina muncul si generasi kedua, bukan lagi generasi yang pertama-tama. Hanya Joshua dan Kaleb yang dipersembahkan Tuhan, yang diperbolehkan Tuhan memasuki tanah perjanjian. Mau lihat tema aladung wajah baru. Dia mau wajah baru di GKP Nuaing. Nasa lilingon bunga-bunga mati ro teh. Ala yang konuain bunga hidup itu teh. Manang nauro nasala mamereng. Bunga hidup. Bunga altar, bunga podium. Dakuboto aladong jamita padita ni HKBP dosen di nomensen. Yahu jaha di YouTube. Ala ditegor gereja tahun nama dokon bunga mate ninna. Mau lihat mak, jalan melubui gaberos tertamon. Minggu naro dak kolan hepeng gereja bion. Minggu naro narwastu. Mabain bunga altar ate, bunga hidup. Baru muse minggu berikut kurama. Baru minggu berikut muse para hari Kamis. Minggu na muse ya Naomi. Minggu na romuse pipi do tak pola te hamu parindekos do hamu sudia te. Hami mandom muse mabain amata si manukalit buru situ morang padita silitonga do buru nababan penghuni ni kampus GKP pamen. Unang selalu berharapkan uang gereja. Jalau do resikona gereja namora. Selalu berharap uang gereja. Alai pengalaman mau dia mau manami do tinanami. Silakan tersinggung. Tidak menjadi masalah. Alai mulama dokon, marilah kita terus sungging, bukan tersinggung. Kado melayani di sada gereja. Jala di siarong do istilah parnabur. Di botohamu do parnabur, Pauta Barat. Parnabur, parroha naburju. Ima istilahna parroha naburju. Jadi moladong di hatayalahi majelis. Ada sesuatu rencana. Terus ada telepon. Pak Pendeta nggak usah capek-capek. Dari kami itu semua. Asalkan setuju majelis ini. Jadi hampir dengan adong beban disi. Aladong parnabur, parroha naburju. Jadi pola saya majelis, maka kata rencana majelis, tapi keputusan eksekusi selalu ada orang-orang tertentu peduli dalam rencana program NGKP. Nah, hulayani kami tidak sebut nama. Jalahiado ruas di Sihuajak, Pak Pendeta itu bukan urusan kami.
Urusan itu urusan majelis. Silakan bicara majelis. Tapi kalau Pak Pendeta nanti bisa ditelepon, kami bisa ditelepon, mana tahu ada rezeki, mana tahu ada berkat-berkat Tuhan. Ya kami siap untuk menyumbang. Jadi nahodoko dia manami dotina nami. Ta mulai gereja tahun. Unak kolan hepeng-hepeng gereja. Nakikudokon hulapi catakon, jangan tersinggung. Jangan lebih peduli mahasiswa, lebih perhatian mahasiswa daripada kita anggota jemaat. Sangat ironis dia manami dotina nami. Molo lebih peduli do mahasiswa, lebih perhatian mahasiswa di gereja tahun. Saya nggak tahu apa yang akan terjadi. Mula kita museto 10 tahun nang salpu. Bahasa utaringoti 10 tahun nang salpu. Pelopor pendiri gereja GKP. Siang GKP Pamenon amata Profesor Apul Panggabian. Adong do bukuna, molo perlu dihamu saya perbanyak. Adong do ison percetakan Purnama. Adong go hita 12 percetakan ruasta, nah itu bisa diperbanyak. Ada foto jalan kaki dari GKP, dari Pamen, dari Medan menuju Piaraja Tarutung, lau padenggaton Huria, na perjulo jala moto pada saat Mangkara Rutang naso selesai di Huria na tatadikon. Tapi kelemahan dia manami dotinami secara akan terulang kembali dalam versi yang sama, waktu yang berbeda. Saya tataringoti do Huria na perjulo na tatadikon. Aleha maolo di Huria na perjulo lau sido na taulahu duk sahat di GKP. Terima kasih buat adik-adik kami PP GKP Pamen. Ada nanian tadi hidup arte. Tabuni nomor GKP do nakin. Tabuni nomor GKP do. Tabuni nomor GKP, tabuni nomor Tuhan, tabuni Kristen itu teh kan. Itu nakin moloso salau. Jalauna kolak kata hata dia makadonga sapursiaun. Anggona jolo hola jongjong GKP di utanami. Ngai turadok subangan siang GKP Medan Kota. Adok subangan siang GKP Pamen. Alek aku boto sonari. Ala sude GKP na mabangun. Manang naido alana gabe malas mabangun. Taringot tu pembangunan fisik. Na perpudi sehali dia manami do tinanami. Mana tahu nanti ada pergantian. Pergantian pendeta. So tunggabe di dok kepadita na menggetiau haduan. Dan adong hula di GKP Pamenon. Setiap warga jemaat GKP ada kerangka berpikir. Ada landasan berpijak. Itu per GKP, tata gereja per GKP, baru tata penggembalaan GKP, renstra GKP, tata kelola keuangan GKP. Jahamunai dia manami do tenanami. Unang gabe do kamanon, padita do paboto-boto, guru jemaat do paboto-boto, majelis jemaat do paboto-boto. Warga jemaat yang tidak memberikan bakti bulanannya diakhiri keanggotaan jemaatnya. Anggota jemaat yang tidak mengikuti pertanyaan diakhiri keanggotaan jemaatnya. Itulah PRT kita, itulah tata kelola keuangan kita dan semuanya transparan. Saulah ngai dia mau manami do tinanami. Jangan peduli, lebih peduli mahasiswa, lebih perhatian daripada kita anggota jemaat GKP. Jangan hanya sebatas perjuangan diakoni sosial dan bakti-bakti yang lain-lain. Jala berek kamu ada danau Galilea dan satu danau mati. Sumber yang sama. Alai laut mati dan ada kepuasan. Sistem perekonomian nan diatur itu hata dan songon sistem perekonomian nan diatur si Prabowo. Sistem perekonomian nan diatur itu hata leo kamu ma gabe lehonon nama dihamu. Persuhatan dadenggan nani ojat nani hutur-hutur jalan na pinasuksu leonon na topumuna ay persuhatan na sinatomuna do suatonon na tuamu saguru di debata do luhut akan masa tung soha sudata do aka sakana mertangia kita. Tuhan nami jala debata nami debatani hatuan nami nautadahami di bagasan kuarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan. Si hokop jala si palua hami. Mau lihat tua diobastikin nani lehomu di hami. Di kebaktian nami diobason. Naong marumur 10 tahun GKP Pamen. Nunga gajang ale Tuhan.
Jalarak marlas ni rohami makalaconi. Nah tapi dalam bentuk kesederhanaan. Alai holong ni roham manahu beri kami. Panupahyom wale Tuhan. Asa unak kolak kata. GKP nahu parsitahami. Bui saluran berkat. Saluran pasu-pasu. Ay marhite-hite halak tertentu. Ditupahi wale Tuhan. Jala halak na tertentu. Napi nakem. Gabi bui para raton huriam GKP. Lam rarat jala lam marparbue. Imajo nabui huala cok kami ale Tuhan. Nunga gudang nabui hu taringuti hami. Taringot tu perdalanan ni huriam ale Tuhan. Alai di perdalanan ni mapatuguan roha pikiran nami jala porsea hami. Jala marningot hatam. Naung ni dokom ale Tuhan. Saguru di hodo sude akan masa jala dakka sudatan akasakamu. Mau lihat oleh Tuhan. Saya pasu-pasu sudah ruasmu. Pasu-pasu sudah. Aka dengan nami mahasiswa anggi nami boto nami. Narotu garejaun. Memuji pasang apoko. Jala ditiki haletan ale Tuhan tupahi. Dapat nani luan nasida. Jala maralus sudah halu jaun yakana tua-tua. Manang nadi dia pe. Dia palatiko ni majona tolap pami menaringoti jala memuji ho. Atong parar may pasu-pasu. Gabi marparbuhi tawasa ngapo ni diho Tuhan nami. Hodo namano padaging doto di nami jala hodo no boto nariko di perengulun nami. Atong alay tuwa di sudah si pikiran nami si hol sonon nami. Tuho mau pasat tami asaw na pasikopon na patukon na marguguihon. Jala nama masu-masu. Martangia kami di bagasan guarnya anakmu. Yesus Kristus Tuhan. Si hokop jala si palua hami. Jala si oloi tangyangi. Amin. Mari dehita sia nomor 140 ayat sada tabatulu. Sianatan itu hatta mangguilas rohata paporato kita pasahatu piliata las mau liate Jona 2 ayat sia di bahasa Batak ayat 10. Ala yang guau mardongan suara puji-pujian nau mamile tuho. Gara rokudo nahu parbaga-baga jahubado napuna hatuaun. Amin.
Rima hita jongjok. Tangya koma pilihat tali di batama nami na di Banua Gijang hodo mual linaso libasa na moliutus di sono pasatami do pilihan na malateo tuho sejalo jala pasu-pasu ma pilihanon asa kabidala panidangyo para sauran utulaw na sniroha di huriamon bahe mangulo nami gabi pilihan na Bartolomeo ni Roham jala parsidot parohon harajaw mo holong hasitonga do tadameo mo di sa Dr. Tibion buhay maruhanami marhite-hite todim. Asa saya toktong mado mau lihat Tuho di bagasan keluarnya anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di Banua Gijang sa pinarbadia magwarmo sa Roma harajamu. Sa samolomon ni Roham di Banutong songon na di Banua Gijang. Leo madihami sudaro ng luas siapari. Sa samadusa namin sa panesa namin di dosa nomor 2 sa Tuhami. Una kami togyo tu pangujunan palua mahami siap pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siya tuatay jala mula mahamu di bagasad dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hamu. Di sodakon Tuhan de batama buhay na tuhamu jala simarohan namidamu. Di dopakon Tuhan de batama buhay na tuhamu jala di pasarhom madamena tuganup tod di munabi. Selamat ulang tahun yang ke-60, selamat hari Minggu, Shalom, Horas.